As you see me so, me I go yarn, me I go speak my mind, me I go yarn. Dem think say we blind, make we yarn. Why are my people so poor? We can't take this no more. Me I go yarn, me I go speak my mind, me I go yarn. Dem think say we blind, make we yarn. Why are my people so poor? We can't take this no more. Ladies and gentlemen, meet una host. This one na proper gentleman, director, cinematographer, producer and creative consultant. Tall man with shikini voice, Charles Uwagbai. Person wey dey yarn her mind, beautiful, elegant. She be actress, producer, director. Oya, na three gbosa for Ufuoma McDermott. The ogbonge Nigeria comedian, the guy wey dey very single but not searching. Him name na Funny Bone. Okay, okay, my people, we don reach time for another episode of Make We Talk. Many issues dey around us, many things dey disturb us, but wetin we go do? Make we talk. Today for this segment now, wey we dey call You Know Am Before, e get one thing wey I see online for list25.com. They say over 50% of Africans dey under the age of 25. Over 50% of Africans. That's the age, na their real age or na their football age? I don't know, as they talk am, na, as they talk am. That one na lie. But na so they put am. For their side. And for our own side now, me, I tell you say na lie. How they go talk say over 50, that means more than half of African people dey under 25 years old. True. I no go lie. The thing wey come to my mind when I see am, first of all, I say, who dey do the census? No, the thing be say we Africans, our age no dey dey online. So our age na on ground. So na only person wey born pikin go confirm the year when e take born am. When e born am. Because Africans, we no dey gree talk our real age. No, but even at that sef, even if you come, make we say you be traveler, you be explorer, you just land, come Africa, and you see, maybe you dey inside village, because make we take say na person wey go from one village, another person go there, they collate all the information together. If you enter village, e dey possible say more than half of the people wey you go see there dey under the age of 25? Well, because who born them? No, the thing is say our death rate too dey very high. We dey die for Africa now. Well, well. Wey be say in a month, they go like four burial. But this people wey dey burial don turn like part of their daily timetable. Mama John uncle die o. Go, go, do, you go. But they don fix date for Auntie Peshe o no. Ah, do, you We go. So the death rate and our kind food, we eat anyhow in Africa. Me, I believe that We eat anything. I believe. You know, say Carbohydrates. E bad sotey if you go our restaurant, is it restaurant? Restaurant. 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 My brother, restaurant. If you go our restaurant, where we dey buy food? Restaurant. No option o. Rice, eba, fufu, swallow. Yam. Rice, eba, yam, fufu. So for like 27 years of your life, you dey squander carbs. Na true. How you want to live long? So oyibo wey dey import all this rice get timetable. Four containers of rice, that's four ships. They finish for only Lagos in 1 week. So they come check am. Four containers of rice, 1 week. Wow, they will die soon. Rice, 840. The next week again, seven containers go finish in 2 days. Wow, make it 30 years. They are gonna die soon. They will die soon. So we eat like we eat without then. Now few, you know, they work out. Now I shock say for Lekki now people dey even They jog. jog. Before, to jog no be option. I fit believe that diet thing though, because truth be say, if you look now and before, in my opinion, oh, me sef, no be say I carry out survey, but if you look now and before, e be like say the older generation dey live older than people wey dey now. And that na the time when you go kill chicken from your farm, fresh chicken, no be frozen chicken. Thank you. You know, you go, no be fertilizer ugu, ugu wey you plant for your backyard, you see as e take grow, na you, Fresh pepper, fresh tomato. Fresh And they hardly chop remain. Exactly, you know. Go chop am, and the thing dey bush, just cross, cut am. Cut and cook the one you need. One thing be say all those old old people wey dey, they don die go. So everybody now na small small. For my clan, when my dad die, like 4 years ago, and my dad be the oldest man wey dey alive. So yes, na be the last person wey dey alive for their set. So as him die now, their set don wipe away. Finish completely. So now, na my uncles wey dey 50, 60 dey now. So it's possible. It's possible. It is very possible. And make I tell you something. You know say those days, dem dey born plenty children well well. That's another thing. These days now, one, two, one, two, one, two. That's another. Highest You go need to which tribe? So I get no, they even my tribe. No, funny bone, even my tribe. I get uncles or aunties wey I senior. Yes, they be my uncle and auntie. So if you talk say the plenty population dey for under 25, me I no believe o. Make dem go count am. Oyibo, dem make dem show us the paper wey dem take count everybody. But like I said, no go just dey sit down for America dey count our age, person no dey know am. And you know say we dey old pass our age. I don date girl for 6 years. I don't know her age. Are you serious? Na when we break up. Now you come dey begin dey notice. Now I know say the girl wey I dey call the kid sister, na she senior. Na the girl senior person, wey senior person, wey senior the girl. Hey. So I date my auntie, I don't know. For 6 years. That girl is heartless. But wait, wait. She keep the age to herself. It's painful. She no make dem put her online. Take her do survey. Our age no dey comot. But you know another thing, like Charles talk now. You know say sometimes people no dey look their age. This oyibo now, they fit come see Aki and Popo now. They will say, rule dem say they dey under 25. That's right. So you check out. The population dey under 40. I fit agree. Under, I agree. Under 35. This 25 too low. 25 too low now. No, I think now if na online, I mean na our people wey dey apply for visa online. Exactly. And for visa, they dey fear to put their real age online. So the assessment dey on. Dey online as well. They go family to family. Check out. Ask mama when you born this girl. If she lie, you're fine. Which year you meet your husband? When una for born? So they go begin trace only one person. Una try. So now, if you look most family age, that's the only way. All of them go be like say they be twins or the mama born them. But no be lie. No be, I know person, this thing no be joke. I know person wey born twice in 1 year. True. Wait, that's 9 months. 9 months, 9 months, 1 year. Yes. She born in, I think, January. Then by November, she had the second one. Her husband dey heartless. That man is heartless. I don't know about this one wey you dey talk about. The man, how you no go let woman rest? What? The woman herself, why she no rest? How she want to rest? It's our culture. We don't like resting. We work hard. Oh my God. We dey work hard. My people, you don hear us. You don hear the one wey we carry come from list25.com. Na dem talk am o. Say over 50% of Africans dey under the age of 25. Well, make you check am out. Make we know wetin you think. But we'll take break now. When we come back, we go enter the main gist of today. Not go anywhere. Me, I go yarn. Me, I go speak my mind. Make we yarn. Me, I go yarn. Me, I go speak my mind. Make we yarn. My people, now welcome back to Make We Talk. I still dey studio with Funny Bone and, of course, Charles. So now we wan go into the main, main gist wey we get for today. You know say we just mentioned something about eating and diet. So Oyibo people say the way to a man's heart is through his stomach. Say if you want totori man, na food you go take totori am. We gree this talk, abi we no gree? How you check am? Fundamentally, critically, if you look am, the way to a man's heart, na im belle na before. Because I no gree. Na from 80s backwards, from 94, come this our time, this time of social media, of Twitter, of Facebook, of Instagram, a way to a man's stomach na im eye. Funny Bone, I no Eye go first chop before mouth go chop. Funny Bone, I no gree. Charles, wetin you think? I no gree. I totally agree. No be like say Funny Bone come my belle, come collect wetin I wan talk. Because me, I no gree this one o. True, true. For those olden days, mama go dey teach pikin, daughter say, "See how dem dey make egusi soup. See how to make ogbono soup. See the man soup wey dem dey catch if man dey vex, the one wey go cook for am." But now, man dey look other things, other values for woman wey pass food. No, no, wait, wait. I don't know whether na because una be guys, una dey talk this thing, but make we look, make we talk true, true, true. Me personally, for my marriage, I don do this thing and e don work. Now. Yes, I don do this thing and e don work. So nobody fit tell me say that thing no dey work. Now, when we look am, I agree say e get other things wey you go take check. Okay. You know, whether you dey relationship or you dey marriage or whatever, you look say, okay, babe, no be only food. But I dey tell you say if woman want, e get wetin she want make you do. E get wetin she want, you know, make you arrange. Food must follow that matter. Oh yeah, cook the food. Yes. Wait, wait. Oh yeah, cook the food. Tie wrapper for chest. No. Tie wrapper reach here. No make your hair. Drop the food. I go chop the food. Dine no go move. If you no even chop the food, but because this even if you no cook the food, give me. Look the person wey make the food come. You wear bomb short. Fix your hair well. Wear better top. Do makeup wey be say if I see you, I say, hey. Come knack better perfume. Spray better perfume, join am. Before you say give, I will say take it. Wait, wait. So now, wetin we dey gree now, or wetin una dey gree? Because me, I no gree this one una dey talk. Wetin una dey talk now, say food fit dey completely out of the equation. Because me, I no dey talk say na only food. No, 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 no. See, eh? Funny Bone, I no dey talk say na only food. I dey talk say food dey very, not just say follow. Your quote say the way to a man's heart na through im belle. And dem no say only. If you remove im belle, if you remove belle matter, you don. Yes, I believe so. I believe so. See how I see am. Make I can buy food. Fast food full everywhere now. You hear me? Mama put. Only for island. If I drive 2 meters, there's every street now for Lagos get fast food. Yes. So food is everywhere. But that natural beauty, that natural point of attraction, IQ, that natural point of emotional rigmaroles. Oh. At that point where if you see something, your eye go move. Funny Bone. Na man, this one una dey take talk now. Me, I no even gree say na clear eye. Now, we like say the man, now we dey yarn as men. I dey tell you. Eh? The man in una na him dey come out now. That's why una no wan see reason. No, for man. The heart of a man is desperately wicked. Now we're talking from our heart. We dey tell you how. But Funny Bone, una no dey tell, una just dey talk now like say una just wan argue this thing because una man. Okay, Ufoma, no, wait. Yes, you know say get some men wey be say if they enter kitchen arrange, they do am pass woman sef. So food no dey even dey freak them. No, you no dey understand wetin I dey talk. I no talk say na the only thing. And other things must follow. In fact, before we even begin talk the matter of food first, we never even talk whether the food sweet sef or not. But wetin I dey talk, no, wetin I dey try talk, Funny Bone, be say, if now I get wetin I wan tell my guy, and I don think the matter, I say, ah, I know say normally, oh, im own standpoint for this issue go go like this, and me, I want make e go like this. Wetin be the things wey I go do? No be only to look fine now. Now you're talking. The things, the things. Una don change mouth now. Because you check am now. Charles, now you now check am now. Say you be man now. Two girls come dey your house. One of the girl come dress well. Neat. Wear bomb short. Chai. Wear spaghetti top. Do her hair, wig, all back. Rub better Mary Kay. Dress well. Come, no, she no even carry food. Just waka come meet you for dining. Then one other girl come carry food. Tie wrapper for chest. Wear slippers. Tie hair tie. No. Come say, honey, see food. Maybe even the smell. Who you go first look as man? No. No. No, see, now they talk say na the man instinct wey dey una body now, na im dey talk this matter. And the way una dey talk sef, e dey annoy me because una just dey talk like say una must win this argument. Na the instinct. No, because na the way una dey sound. We dey try reason with you. No, una no dey reason. Say other things dey inside. No, but no be food. No, Charles, una no dey hear me. Una dey talk like say because na una be the man, na una know the, we wey be women. I sure say the person wey develop this talk na woman, and the thing go don work. So that na then. Na say that was then. What year did she develop this talk? This talk don tey. This na talk wey be say those days wey of Things Fall Apart, wey wife go just carry food, nine, nine, nine. Ah, my wife. I love your meal. Nowadays, no man get time to say, I love you. No. No. I see you, I see the meal. Okay, okay. So make I You know say men dey now, you say they even dey check their wife bank account, check the kind work wey you dey do. Yes, now. Before you put am for house. Okay, I agree for all these things wey una dey talk. Make e no be like say we dey too far apart. In a way, I think we are saying the same thing. Okay, make we now paint this picture of two identical babes. Okay. That's You dey babe two, you dey date two babes. Two of them neat. Twins. Twins. Identical twins. That's twins. Funny Bone, I take God beg you my talk. No, that's twins. You just use the word and say two identical. That's twins. Okay, my That's P Square female. Make I rephrase am. Make I rephrase am. Make I rephrase am. Okay. You dey date two girls wey get the same qualities. Good. Two of them dey neat. Good. Two of them dey set. Good. Two of them sabi dress. They sabi makeup. They sabi wear the bomb short. They sabi waka inside the bomb short. Oh, I no dey like make dem talk about bomb short too much for where I dey. Okay, no vex. No vex. They dey dress well. Good. Okay, they dey dress well. Good. Now, two of them, you dey cut show, you dey date two of them. Two of them want make you drop money now for one asoebi. One just come meet you as you dress well so. She say, "Darling, e get one party wey I wan go, one thing, one thing, one thing, one thing." Then the other one come meet you, cook fine food. Come, the same thing wey the other one talk o, but only say this one carry food come. She say, "Darling, ah, how you today? Belle, be like say you tire, come eat." As you dey eat, you come rub your hair, say, "Ah, darling, get one party wey I wan go, and I for like buy that asoebi." Which of these two babes you go drop? If the money na only one you get, maybe na 50,000, na only that last 50,000 you get to drop. Who you go drop this one for, drop the money for? Make una talk true. Ufoma, you want to confuse the elders. Make I, no, let me explain. How? Make I, Now, no, now, the man don change now. You say two girls wey dey identical. Yes. Wear the same cloth, the same hair, hot at the same time. Yes. Now, at that point, food now na added advantage. E don turn to you, no be say na the focal point of me giving. Of course, if na two fine girls, naturally, but the one wey touch my head, head o, no be say na ear, because if you touch my ear, that means I will empty all my account. But the one wey touch my head, ha, I go give am money. No be by the food o. But no say na the food o, but say, see food, eh? See, food is Una just no wan gree this thing. Make we just gree now. Other things still dey wey you go still check. Food na food, eh? This woman, every time now they give am money, money, asoebi, no dey think of any positive thing. I no go look like make you rub my back. Food na food, but the way wey you take serve food, different. E differ. Na im make men dey say Calabar girls sabi take care of man. African, or rather, the Nigerian mindset be say, ah, Calabar girls too. Actually, average Calabar girl, dem train am for house to sabi treat man right. As husband dey come out from work, ah, honey, they go lie you down, comot your shoe. Before you come, food don ready. They dey sweep house, dem dey neat. So na wetin make Calabar girl, once your man enter their hand, forget that man. E don go because dem sabi take care of man, actually, for food and care. Now, if two girls wey fine, no, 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 no. If two girls wey fine, no, no, no be other things o. Na be because say dem sabi take care of man, they cook well. So the food follow now. Now wait now. Now see why e follow. I say dem neat. They know wetin to wear for the right body, right time, and the right man. Now two girls wey fine, wey get all these values for body. It's only natural, it's okay. The one wey go a step further to touch my head with the food, I go dey more attracted. To am. No be say na only the Because first of all, na man sense una wan use for me. First of all, man of 19th century for Africa or for the world, the eyes eateth before the mouth eateth. Of course. It's somewhere, I don't know where e dey for, but e dey somewhere. It's written. Somewhere for where? Before the mouth eateth, the eyes eateth. That is it. Okay. E just be say, as I don look this topic now, na man sense una wan use. So because, no, Funny Bone, for wetin you don talk, you don gree with my point, but you no wan talk open, make people know say you gree with my point. Charles, you sef, you don talk something now wey gree with my point. Una come dey call am edge. I no talk of edge. Now. And we, no, the person wey form this talk no say na edge. They just talk say the way to a man's heart is through his stomach. We gree, but I say I doubt the timing of the quote. Because how man now go take see girl now for road? This time and age, come say, ah, oh boy, that girl dey cook, eh? No. No, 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 wait, wait, wait. So man No, but that no be your heart now. That na your eye. Man go just go mall now. Wan go see movie. Come see girl pass. The next thing, oh boy, ah, that girl, she can cook. Okay. No. Okay. The first thing now, oh boy. Same level. You see shape? Okay. Because eye go eateth before mouth eateth. Okay, I agree. Charles, this same thing now, make we take this cue from wetin Funny Bone talk. You go mall, you see babe, the babe set, everything. That thing now, when notice that girl, na your heart or na your eye? I need to understand where men dey draw this line now. Because the way una dey talk, una no dey know the difference. Na two levels. Na two levels. Wetin the thing say, the way to a man's heart. Una now dey talk am like say na the way to a heart. Yes, I agree say for your eye finish, you fit come go approach am, tell am say, "Oh baby, how far?" So as you dey follow am dey talk, you go dey learn other things wey you sabi do. Wetin she go do wey go reach your heart? Now dey talk because the thing wey una dey agree. You dey work, abi na school you dey go? No. You dey, but that food matter. You no go come ask dem say, "You dey cook?" Those days when our mothers dey, for girl to enter fast food, go chop food, na thing of shame. Those days when I small, when you wan take girl out, the girl dey shame make person wey know am, no see am dey enter where dem dey sell food. Because by right, na she suppose dey make food. But nowadays, the way wey girls take dey order, I think go for fast food, draw you enter. I don die. So now things don spoil, no doubt. But no man for this 19th, I mean, this 20th century, wey go see 21st sef, or even 22nd, even to 25th, wey go see woman for road, then the first thing wey go come mind na, "Oh boy, this girl dey cook." The first thing is, "Ah ah, this girl, she sabi talk o." Okay. She dey waka well o. Okay. She get style o. She fine. Now when all these things don attract you, na im food go come in afterwards. Times don change. Food now be like spice. Because if you even ask girl, as long as if you ask girl say, "You dey cook? You sabi clean house?" She go tell you say you dey find house girl. She no go talk say, like, relationship you dey have, na wife you dey find. Okay, make I tell you the point wey I think say una dey miss, and in my opinion o, na because una be guys and una ego. Wey dey now, the guys of now. Una ego no wan gree say una gree for this topic. Wait. The person wey talk this thing say the way to a man's heart. E mean say una don go past jolly jolly. No, wetin we go do, we go agree with you, but we go add something. We go say the way to a man's heart of before is through his stomach. Yes, but the way to a man's heart of now is through what he sees. But it can't be argued. My people, I'm tired because even for church sef, ushers dey sit you down according to how you dress and how you appear. You know say that for church, if you dress well as girl, the way male ushers dey smile give you. Welcome. Bless the Lord. You're blessed. Dress anyhow. Now, whistle. Don't try it. Come on, behind. What are you wearing like this? Oh my God. See, my people, I don tire. Dem know say this thing wey I dey talk na true, but dem no gree. Eh? Mo go break, we go come back, abeg. Me, I go yarn. Me, I go speak my mind. Make we yarn. Me, I go yarn. Me, I go speak my mind. Make we yarn. My people, una welcome back from that short break. This na still Make We Talk, and I still dey studio with Funny Bone and with Charles. Before we start this topic, we don put am out to you because we need to take the conversation back to you so that we go hear your own opinion. So somebody don put one video for our Facebook page. Make we see wetin dem talk about this matter. Getting to a man's house, you are already with the man. You are living together. So beauty has done its own part when the man was choosing, and the man has chosen. So getting to a man's heart is about fulfillment. It's about food. You understand? It is through his stomach. It cannot be beauty again. I dey talk am say everybody must talk their own. Say people just dey talk, but you know how the matter dey go. No, no, but Charles, before time. No, Charles, I mean, me, I know say everybody must talk their own. I maintain my stand. No problem. I maintain my sit down. Na so una dey do, even shame. Eyes must eat it before the mouth eat it. I agree with you. It's there somewhere. Quoted. Oh my God. Written, signed. Okay. By we the youths. And delivered. You know, we were in vogue. You're taken. So now we know the hustle and the struggle. Okay, so na me, I'm to get person for this Lagos. E hard. Okay. E hard. Okay, no problem. We fit dey here for studio, dey talk, dey go, dey go. Today no go finish. So I beg, if you still get opinion for this matter, me o, I still believe say a way to a man heart na through him belle. Just go our Facebook page, record short video, or leave your comment there, make we continue this matter. But from us here for studio, we don talk our own, and na to sign out now. Charles, okay, wetin you wan talk? You wey be say you think say the way to your heart na your belle, na you sabi. But there are other things wey we suppose dey look wey pass belle matter. So if you get am, you say a word dey enough for wise. For wise. Okay. No, for wisdom. Like I said earlier, I go say am again. The eyes must eateth before the mouth eateth. No man wey normal go see girl say, "Ah, that girl sabi cook, eh?" No, na before, no be now again. So, eyes first, mouth later. Later. Thank you. Okay, oh, my people, you don hear this man. I no even know wetin I wan talk again for the matter before they go gang up now swallow me. I still shall maintain my stand. I no talk say na the only way, but I know say e dey hard. But anyhow, if you be woman, anyhow you take reach your man heart, na you know. E fit be food, e fit be other things. E fit be the ones wey we like. However, if you reach your man heart, reach your man heart so that you go keep your man. Because your like is your like, our like is our like. Okay, so from us from studio here, we don finish make we talk. No fight o, no matter as body do you, make we talk. We go see you another time. Bye bye. Me, I go speak my mind. Me, I go yarn. Dem think say we blind. Make we yarn. Why are my people so poor? We can't take this no more.